Right, beth ni'n mynd i wneud heddi? Ni'n mynd i creu taflen casglu data ar gyfer disgyblion blwyddyn 7. Nawr, mae hwn yn cael ei gwneud ar Microsoft Word, a mae gyda fi title a mae gyda fi table. Mae gyda fi 10 colofn, a mae gyda fi nifer o rhesi sydd yn cyfateb i sawl disgybl sydd gyda ni yn y dosbarth. Nawr, dyma beth sydd angen yn ni ar diwedd. So beth yw'n ni'n gwneud nawr, dwi'n mynd i cau hwn lawr a wedyn dechrau o'r dechrau. Nawr, y peth cyntaf mae angen gwneud ydy agor fyny Microsoft Word. Mae Microsoft Word yn all programs, core programs, ac mae e fan hyn, Microsoft Word 2010. Nawr, mae angen ni cael gwmynt o wybodaeth ar y taflen hyn ac sy'n bosib. Nawr, mae Microsoft Word fel arfer y siap hyn, siap portread. Beth mae angen i ni wneud yw troi e i siap tirlun. I gwneud hyn, i ni'n mynd i page layout, a wedyn gwasgu orientation a gwasgu landscape. Nawr, peth nesaf chi'n mynd i sylwi ydy bod gwagle hir gyda chi, gwagle trwchus gyda chi fan hyn. So beth ni'n mynd i wneud, ni'n mynd i wneud y gwagle yna yn llai o seis. Yn Saesneg ni'n galw y margin. So ni'n newid y gwagle i un tenau, sef narrow fan hyn. Nawr, peth cyntaf mae angen gwneud ydy rhoi teitl. So'r teitl ydy taflen casglu data a wedyn y dosbarth. Nawr, i chi'n mynd i sylwi bod gyda ni yr ysgrifen, y llinell coch o dan yr ysgrifen. Mae hwnna yna achos mae iaith y dogfen ar hyn o bryd yn Saesneg. So mae angen newid y iaith i Cymraeg. Nawr, yr ail beth gallwn ni wneud ydy gallwn ni newid hwn i sefyll mas fel teitl yn fwy. I gwneud hyn, dwi'n uwcholeuo fe. Dwi'n mynd i home, a wedyn gallu rhoi yn trwchus, yn trwm, a tanlinellu fe. Peth nesaf mae angen gwneud yw rhoi yn y canol. Ac os dwi'n mynd allan, gallwch chi gweld nawr bod e yn y canol. Nawr, ar gyfer y tabl, dwi ddim eisiau yr ysgrifen fod yn trwm a dwi ddim eisiau'r ysgrifen cael ei tanlinellu. So fi'n troi hwnna bant. Nawr, dwi'n mynd i insert, achos mae angen i fi rhoi'r tabl mewn. Gallwn ni rhoi'r tabl mewn trwy tynnu llinau fel hyn. Ond chi'n gallu gweld, does dim digon o rhesi gyda fi fyna. Felly, dwi'n mynd i creu tabl trwy gwasgu'r saeth bach hyn, a wedyn gwasgu insert table. Mae angen gyda fi 10 colofn, a dwi'n mynd i rhoi 32 rhes, a dwi'n gwasgu OK. Nawr, mae angen i fi rhoi mewn yr enwau'r meysydd gros yr colofn cyntaf. Nawr, y peth cyntaf dwi'n mynd i mewn ydy'r gwybodaeth cyntaf, sef enw cyntaf. Yr ail maes i ni casglu ydy cyfenw. Y trydydd maes ydy dyddiad geni a nid oed. Wedyn, dosbarth, ac y dosbarth cyfrestru yw hwnna. Wedyn, hoff fwyd, ond yn lle ysgrifennu hoff fwyd, dwi jyst yn mynd i roi lawr bwyd. Nesa, hoff ddiod, ac yn lle hoff ddiod, just diod.
Wedyn, ni sut darganfod oes anifail anwes gyda'r pobl yn y dosbarth. So, nawr, bydd rhaid ateb hwn gyda oes neu nag oes. Nesa, hobi, a wedyn uchelgais. Nawr, a'r peth ola i ni'n bwydo mewn fan hyn ydy ysgol gynradd. Right. Mae'r tabl nawr wedi cael ei cwblhau. Beth mae angen i ni wneud nawr yw darganfod y gwybodaeth hyn oddi wrth pob disgybl yn y dosbarth. Nawr, y dull i ni'n mynd i wneud hwn yw trwy e-bost. Ac yn y fideo nesaf, dwi'n mynd i ddangos i chi sut i e-bostio'r dosbarth i ddarganfod y gwybodaeth i gyd.